dengan apa namanya, batuk dan sebagainya itu, kalau dia batuk kering, batuk kering itu, eee, kalau herbalnya kalau batuk kering adalah, kayak temu kunci ya, temu kunci itu bisa biasanya untuk bumbu sayur bayam itu, temu kunci ya, itu adalah untuk batuk kering. Sedangkan untuk batuk yang berdahak, itu adalah dengan bengle. Bengle itu yang semacam, eee, semacam apa, semacam jahe tetapi tidak panas ya, dan lebih kuning ya, lebih kuning. Itu adalah bengle. Itu adalah untuk mengeluarkan dahak termasuk kencur ya, kencur. Kencur juga ya. Jadi, eee, biasanya saya kalau agak pilek-pilek, bikin apa, bikin sambelnya sambal kencur ya, sambal kencur walaupun tidak pedas tapi kita tetap, menggunakan sambal kencur ya, itu biasanya akan ada rangsangan untuk apa, untuk bersin-bersin dan keluar lendir dan sebagainya. Dan itu ya, jadi mengatasi apa, batuk-batuk yang bisa batuk kering, bisa batuk batuk apa, batuk basah ya, batuk produktif, itu adalah dengan apa, dengan,